Onorá word ibá sino né? Arkáni, Arkáni, Arkáni. Mastor, moloi, amam sáb, fottí ekzone word ibáre estemal goré. Arkáni en hoiyóre namor cúruttún, ahérottún, Facebookot, YouTubeot, TikTokot, Imot, WhatsAppot, zaga bo zaga namor cúruttún ebong lasttún word ibáre estemal goré. Arkáni estemal gorón. Word ibár maáni ki? Word ibá hontún aiccé dé? Word ibá first time hone leikké? Word ibá ainné hontú, ibár maáni ki buzáite saidé añára. Fottí ekzone Zubair Arkáni, Mistor Ismail Arkáni, Hafez Arkáni, mani edilla gorí añára bidecór modé beci, word ibár beci estemal bidecór modé goré. Tóile añára word ibár maánire ki buzáite saidé? Endilla zodi fusá gorí dite gele onorá añáre niccói zuab diba dé Arkan. Arkáni mani óilde Arkan decittá. Impossible. Arkáni mani Arkan decittá noó. Arkanir bácinda buzáite areggwá word asé, ze wordta niki fura duniyai sine, kintu word ibá noó. Tóile onorá añára zani dé, duniyair modé hár uggwá zatottún insán hísabe tinnán identity lage. Insán hísabe tinnán identity lage dé, héçe ek nombor modé ekkán decór nam, dutiyo nombor modé zator nam, titiyo nombor modé bácar nam. Tóile zeéndilla niki Bangladec, Bangladec hoóde yián ekkán decór nam, Bangladecór modé táke dé zat ibár nam óilde Bengali. Héndilla añára óilam dé, añára decóttu óilam dé Arkan, kintu añárar Arkan decór héndilla hoité uggwá óilde ki asé, word asé, ze word tói niki origin of Arkan dé nan ki goré buza, Arkan decór original, Arkan decór bácinda dé yián buza. Tóile añára ei zaga híyanor modé añára Arkani lofzó ibáre estemal gorí, lekin Arkani lofzó ibá añára estemal gorí dé buzíyore añárattún estemal gorón sa. Añára zibá ze wordta niki estemal gorí Arkan decittá kuwaraibólla buli ene, ei word ibá ki duniyai sine né, añáttu saá foribó. Duniyair hár zaga bo zaga advocacyr modé, duniyair socialor modé, duniyair somajor modé miyanne, law loiyóre miyanne añárattú soón foribó. Tóile añí onoráre aziya en uggwá word loiyóre forisoy gorái dim, ze wordta niki, ze niki añáráre dec no dibólla sar, ze niki añára hé decór modé nái buli hoór, ítar bukor modé dá bolke Myanmar historical tamam buk zibá asé, híyar modé word ibá asé. Hár parliamentor modé, hár advocacy, diplomatic, educational system, hár zaga bo zagar modé word ibá, dictionary modé, hár dictionary, hár search engine, Google ot, zehóno zagar modé asé. Bolke zibá niki fura duniyair uggwá historical tamam buk asé Americanor, híyar modé foijjonto asé dé endilla word onoráre añí forisoy gorái dim. Ze word tói niki 1948 sal Januaryr 4 tarikká binná fozoror modé añárar dec ziyán asé yián independence óiye. Tóile híyar agottú niki, zeén niki British edde Japanor between ki, lorai wagaira ókkol soille, lorai wagaira ókkol soille, hé time modé foijjonto bolke híyar age lota word ibár forisoy accíl, héndilla uggwá word. Cúdu hítara forisoy faiyé dé no, zibá niki Bay of Bengal loiyóre zedún manúic niki business goittó, hé time modé Arkan yiánoré share goijjé, Arkan hísabe. Hé time modé zibá niki ehón Arakan leikké, hé time modé Arkan leikké, to de ARACAAN, Arakan. Ehónor time modé C zagar modé A diye, tóile pronunciation thík asé, uggwá okkór bodoille de cúdu. Tóile hé time modé Arkan decór modé tákibo de bácinda zat ibáre ekkán nam diyan óilde Arkanis. Ze word tó añí etún foijjonto hotá hoi aiyér, word ibár nam diya de Arkanis. Word ibá hár diplomatic, hár advocacy, hár educational system ot, hár organization, partnership, hár zaga bo zaga duniyair zibá niki historical tamam buk asé, ibár modé foijjonto, ibár modé, ibá search goille fura duniyai forisoy faibo, endilla uggwá word ibá. Tóile añára zará niki Arkani zinis ibá estemal gorí, hítara Arkani zagar modé, Arkani zagar modé Arkani sóra estemal goille añára zará niki politics buzé tarálla buli ene duniyair hók tuaite cúbida óibo. Zehétu añára duniyaittú hók tuainna, añára nizoré nize hók loi no fari, añára nizoré nize mari loibolla añárattú takot nái. Tó añárattú zehétu duniyai loiyóre miliyóre, duniyaittú fúziyóre añárattú hók tua foribó hísabe añárattú en word ókkol estemal gorón foribó ze word ín duniyai sine. Zaráttun añára bisar saiyum hítara word íba loi forisoto. Héndilla word íba loiyóre añára bisar tuaile añárálla advantage beci asé. Tóile ebar añára zaráttu niki bisar saiyum hítara zodi no sine de word uggwá zodi añára mon gora aniyóre zodi tarár muntu zodi añára bisar tuai diyé de gile, tóile añára bisar faiyum de no bolke añára right or dure zaiyum, añára decór dure zaiyum. Onora só, hár step by step manúic ókkol Arkan loi dure ói zargói. Onora só, Arkan loi dure ói diba de añára hono halotor modde dhaki ói faridde asé né? Onora só, zarattu buddí ói zai, to añárattu cóta halot tulo de, añárattu buddí aiyéle to dekí de añára Arkan loi cúdu dure ói de añára. Honodin dhake zai faridde no dekír. Kiyólla no faridde, añára Ruáingga notún federa hásilotor bútore e hásilot tán goillá asé de, añára duniyai loi mili táibolla cesta no gorí. Duniyar law mode, decór law mode, ze hono decór duniyar law tikel social loi mili zuli ene añára tákibolla cesta hom gorí. Añára cúdu nizore nize tú hudún barai ene hontú zin decór loi no mile, social loi no mile, global loi no mile, endilla hudún jinis añára aní bade estemal gorí, añára nizore nize unofficial boni zai, ar añára nizore nize register no boni. Tóile yián ekkán añárar dhoóñr ekkán weakness, añárar boro weakness yián ó. Tóile ibár modde kintu beci mani asé, ibálla buli aró bout kissú jinis óda asé. Ar ibár zoriya bout kissú gunari ói zagói de komolla buli ene asé. Zará naki buzi bafi faro, ítara onora bafi saiban. So, añí fottí ekzonore request gorim, zará naki lekafora gorí de fuain asón, ítara onora research goró word ibár befare, what one is more advantage for us. Bóle honnán añárálla bóli aró beci faida óibo de hennán ki Arakanese naki Arkani? Yián tuáñra ki goró, estemal goró. Aijja ettún lota Arkani hínanoré bodoli ene fottí ekzone Arakanese yiánoré lekí do. Kiyólla ziyán original, ziyán official, yián añára estemal gorí. Arakanese mane ki óilde origin of Arakan. Arakanese mane óilde Arkan decót táke de bacinda. Híba musolman óile ók, mok óile ók, Christian óile ók, Buddhist, zin ók, zin niki Arkan decór modde zormo loiye, zará zormogoto Arkan decótta, bekkún ba Arkan decór, añárar hotá modde hoile Arkanor bacinda ba Arkainna, Arakanese ibár mani óilde English word. Tóile origin of Arakan, Arkan decór hókdar bála de word ibá. Tóile fottí ekzone sóiyi yiánoré jinis báfi ene onora ki goró, jinis ibáre estemal goró. Ar video ibáre yián beci important. Tui zodi uggwá Ruáingga yián hoddúr dekíle video ibá hoddúr guruttopurno onora zanon. Fottí ekzonottú word ibálla foriso táa foribo. Zehetu añára dec tuair buli ar hók goré tuaile, añára zodi hákiki hók goré tuair de dekíle, añárattú sóiyi uore tákon foribo, kanunor uore tákon foribo, kanunor uore táki bade hók goré tuon foribo. Tóile fottí ekzone video ibáre zedún niki Ruáinggar fuain asé, aniwala, bolke, bura manúic uddá loi ene, aniwala zedún niki Ruáinggar fuain asé, mobile wala ehón generation soler, beggúnor háte háte zagói video, fottí ekzone jinis yián zani rakí fari fán. Tuáñra video ibáre beci beci ki goró, share goró, táke fottí ekzone zani rakí fare. Acá gorí onora buzi faijjó, ar onora ekkán jinis cíki faijjó buli mui acá gorí. Ar onora honikkattú zodi ki word ibár befare recommendation táke, onora comment or modde suggestion, recommendation onora lekaleki gorí fariba, incállah. Acá gorí buzi faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.